Mai i ngā koromatua o Tāmaki Makaurau ki tētahi tangata e aru ana i te tūranga koromatua o Whakatāne. Kua tū te ringa o Pouroto Ngāropo o Ngāti Awa kia tāpiritia tōna ingoa ki te rārangi. Ā, kei ētahi kōrero, ko ia pea te kaiwhakataetae Māori tuatahi mō te tūranga koromatua i taua takiwā. Kia ora, what's your name? Honey. I'm Pouroto. Ehara i te mea nō i a ia tonu nei i whai whakaarohia ai e tēnei rangatira kia whāia te taumata koromatua mō Whakatāne, engari i puea ake kē mai rā anō i ngā tau maha ki muri. Ehara i te mea ko te iwi Māori anake, engari ko ngā iwi katoa o tēnei tāone. Nō reira, koinei te tīmatatanga mai o te whakaaro. Huri noa anō i te rohe pōti, he 50 paeheneti te kaute o ngā Māori, he 50 paeheneti anō he Pākehā. Ngā koromatua i ngā rā o mua, tae noa ki te koromatua i tēnei rā, he Pākehā katoa. Ā, kāore rātou e tino matatau ana ā, ki tā te Māori titiro ki tōna ao. Hei tā Pouroto, ehara tana tū i te tū takitahi, engari he tū takitini kē. Ā, koirā au e whakaaro ake nei, kua roa nei te wā ēnei iwi e rua e noho tauwehe ana, e noho tōtara wāhi rua ana, nā te mea, kāre anō tētahi koromatua kia tū, ā, he matatau ā, mō, nōna, me kī he matatau nōna ki ngā ao e rua. I tēnei wā, he tokowhitu atu te kaute o te hunga kua whiu i ō rātou īngoa ki roto i te pōtae hei koromatua mō Whakatāne. Arā, ko tērā kē e akiakihia ana iāianei mō ērā kāre anō kia whakakī i ā rātou pepa pōti kia tere kē. Ā, kua roa nei tātou, te iwi Māori, ā, e pakanga ana ki te kaunihera kia whakatikahia āna mahi ki a tāua. Aua, kua tae mai te wā, anei te wā pōti, āe, ko tāku, ki a tāua, ā, kaua tātou e māngere ki te pōti. Ka tika hoki, tama tū, tama ora, tama noho, tama mate. Waiho mā te wā pōti e kitea ai. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.